This is not a competition. This is a relay. Let me see.
It's your choice.
Ngoba bona ke ilizwe
Now, we are going to vote. Umuntu nomuntu lapha azibuze ukuba njengokuba lesithi silikaThixo ngokuba kuye uThixo silivumba elimnandi likaKristu phakathi kwabasindiswa naphakathi kwabatshaba. Mawesile ndicela ndinedingise xa sawuthandaza ngelatulo 214 ukuba kwenzeka singapethi intsimbi kuba kwenzeka singapethi nee-instrument ngoba ngoku siyabonga ukuthi mawesile amahlo ukuthi uthatha Oh,
change. Ukuba before standards. Sayiphushela ku-vice. Instruction change. Silivumbeni nathi. Kwabatshabalalayo. Silivumbeni nathi. Phakathi kwabasindiswayo. Naphakathi kwabatshabalalayo. Kukhona abasindiswayo. Ngenxa yemivumo. Ukanti kukhona nabatshabalalayo. Kodwa thina silivumeli nathi. Kamete yasekhaya. Silivuma. Into ethi kayinoma kamnandi. Ibize labantu uma ngoba livumeli nathi. Kodwa lapho kushintsha ivumba ibe livumbeleli likhosa abantu kuwe. Kamente yasekhaya. Ndifuna ukuthi uthetha nomuntu othi bongomongameli njafanele ukuthi livumbeleli nathi. Kodwa ngithi ndifuna ukwenza konke. Kodwa kube ngapha kuqala endaweni engalunganga. Ndiyabekela umakhapha uthanda iqhiba eluniform. Kodwa ivumba eliphuma kum elivumba elimnandi. Ndiyabekela kwilapha wathi kudala ndizama ngoba kamente ukuba livumba elimnandi. Ayolunga, it's not an easy thing. Ngoba siyazama. Kamente siyazama. Kodwa ndifuna ukuthi ukhona uKristu wathinta abavumbeli. Ndifuna ukuthi ukhona umalusi olungileyo kuKristu. Ngamanye amaxesha abantu bayakhohlwa ngenxa yamavumbezi nawo. Kodwa ukhona uYesu that noma abantu sebemnyamile, noma abantu sebeyasekhaya sebekurayita ngenxa yevumba khona uKristu. Lobo vayisindelayo. Ndifuna-ke kazakuthi mhlawumbe suke mthatha unelivumba. Safika benyani enamavumba. Kodwa ngokufuna ukuthi ndisisuye ifumba oyothatha amavumba ethu. Kwezisekethe zombili ndifuna ukuthi ivumba lakho lasimakhulu. Amanye amavumba avakala ngokuthetha kwethu. Amanye amavumba avakala ngokuhamba kwethu.
kufa kohoto. Kochonge vipina. Kochonge vipina. Opa. Kasa kufunga. Kwa mchiko na shaka bafubetu. Atuwa leba tandele. Atandele ya koisi ya mchiko. Taunine sofa esibo. Kwa kulisi tonga sana. Oba. Opa isa peti tonga. Opa isa peti tonga. Tifuni mtu tonga sana. Suberi. Isa bapa midata. With their frequencies. There's an power.